Anti Corruption Youth Power of Assam atum Silonijan IB along pherangke amei kangnipon. Kedamtang Aru niphai 25 arni an arlo porphai kethom ra chitim malom apor Anti Corruption Youth Power of Assam mate thihek pen ACYPA asong Nilip aro atum chelangpet pen Nilip constituency ahavar Silonijan along pherangke amei kepadopon. Labangso Anti Corruption Youth Power of Assam ACYPA Nilip Duarbagori lapen Socheng Dhenta la constituency kethom along ACYPA Karbi Anglong ameiphu Mohendro Kathar, kongchunbang Emmanuel Killing, dunmeiphu Jameson Rongphar lapen ACYPA Karbi Anglong District dunmeiphu Binod Teron atum ahin pensi mei ingniponlo. Jasemet pherangke amei kedopon nangkok ke kedamtang ningkan ko-an pen lone Nilip along ke EM arpu kelongdunde lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta Nilip along aphan MAC anghoi kangnidunvek aphan ta MAC ansi pichot lapen kedamtang aningkan Nilip ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan phok hibom ahut EM arpu longdunde lapen kachingthurdun avarsai ta longdun aphai chumhek jasemet ke ove kimi atum sorkar avoreng anghoi longdunde pin ajoine Nilip along kepaphi asonsi manlo. Bonta non kevangji Nilip constituency along badu aparty penle MAC ser anghoi longdun pusita Karbi Anglong Autonomous Council pen EM arpu pekponvek nangji lapen kehaivek abangphu ta EM kachepalongdun thek nangji. Kali pulote alanglitum ahin pen chesongponji lapen sorkar pen Nilip apharman along kepanong pipon ason avarsai do anta Nilip aphan piponvek nangji pusi Anti Corruption Youth Power of Assam ACYPA Socheng Dhenta Duarbagori lapen Nilip ameiphu Mohendro Kathar ahin pen sodak pen pherangke athengno ningjepon. Tokolangso pen pherangke Biren Hanse report, News 7 North East. Silonijan along nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam, Karbi Anglong, press meet kangni nangkok alamthe aputhak nang lapuson helo. Kedamtang aningkan Nilip along kachingthur lapen chingthur rangde alamthe si neli dam lapen Karbi Anglong angkang angbong. Langmasa kedamtang ason inglong atok ano keduk kelak kemejang re pen nanglo kelang nangji ke komatlo pulote MAC lapen EM atum. Sitame lahai atum sitame langdamde lapen mane rapdamde pu aphan lagi pudam kali. Sitame alanglitum sitame kedamtang ason ke pen pen nangpo non duhu alanglitum chepahai lapen hai ko pulo tangte alanglitum sitame kerapdamji lapen kelangdamji atok ano tovar pen nanglo PMAY-G ahemso lapen kechepatu ahemso an sitame alanglitum kepidam pen alanglitum sitame puthot rat atum aphan kepachingthur mate Karbi Anglong aphan kepachingthurji aphan alanglitum lempon nangpo pusi neli District Vice President sitame dei pon. Today we the Anti-Corruption Youth Power of Assam, we call social media and we would like to say in front of them about undevelopment constituency of Nilip area. So we demand and we need development in our constituency because there is no development. So we need development in this constituency and we want to see, we would like to see development in our future. That's all. Today, with the Anti-Corruption Youth Power of Assam, Karbi Anglong Nilip constituency, we call for social media, and we would like to say in front of them, because Nilip constituency is a very backward constituency. So we would like to know about what is the cause that undevelopment. There is a lot of educated person in Nilip constituency, but there is no job. The elected person cannot provide job and many facilities. There is many facilities, but cannot do anything. So we would like to know what is the reason behind. So for the upcoming elected person, whoever may be representative, so we would like to request for the person to give job and developments under the Nilip constituency. Yes. Area along nelitum pini Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong Nilip aro pen nelitum lapuson press meet chepaponlo nelitum organize a president Nilip a-president mate tovar boundary Socheng Henta, lapuson kepar dolong alangli president ahak pusi pen bomlo, maiphu, lasi alangphan nelitum nelihin pen, alangphan Karbi aman kedo kokok pen patoi aphansi ithori, hong ithori aphansi. Lapen dothulang atum along district vice president alangli Binod Teron alang asmi koi aphansi. Silonijan along nelitum Anti Corruption Youth Power Assam, Karbi Anglong press meet kedo nangkok alamthe neli district vice president pen kaningje damji mate kejong damji abangke lapu henlo. Kedamtang Nilip along ko-anlo kachingthur lapen ko-anlo chingthurthe, kachingthurde,